Ok, nyob zoo na tsoom me phooj ywg. Hnub no tau yos hav zoov hav tsuag los txog lub sij hawm no yuav los ua su noj na, yuav los ua su noj. Tab tom qhav ib co nas nim no, tab tom qhav ib co nas no, tab tom yuav los ua su noj na. Tab tom yuav los ua su noj. Tos tau ob peb tug los tso ntawm no, tab tom yuav los ci nas noj ua su noj na, tab tom yuav los ua mov noj. Tab tom los txog ntawm chaw so los, tuaj yos hav zoov hav tsuag ces pw. Tej hav khaub zoo li no ces pw voov na, pw voov thiab qhav nas qhav noog. Yog qhov nej pom na, cov phooj ywg nej leej twg nyiam no los ho caum caum kuv tshooj thiab os. Yog nej leej twg pom no leej twg nyiam no ces pab caum kuv tshooj thiab pab nias taub teg rau kuv thiab na. Es peb sib pab mus yav tom ntej os, yog leej twg nyiam no ho caum caum thiab os. Hais li no rau peb sawv daws xwb, nyob zoo nej na, peb sib ntsib dua. Tej hav zoov hav tsuag no nyob kho siab khuav xwb na. Nyob zoo rau nej os, bye bye na.